Ki te whakaaro e pā ana ki ngā mea harihari i roto i tōku ao, ka hoki ōku mahara ki te tau hou Māori, tēnā ko Matariki. I noho mātou ko tōku whānau ki Kaitaia mō te, mō tētahi wiki, wiki nei pea? Āe, hei tuku i ngā hara o roto i te kaupapa o te hautapu. Ko te hautapu he whakawātea i ngā hara o te tau nei, ko te hautapu he tuku i ō wawata, i ō moemoeā ki a Hiwa i te rangi, kia wātea ai te ara māu mō te tau kei te heke mai. He mea nui a Matariki ki a mātou katoa ko te whānau Mānihera, tā te mea rā te tohu o Matariki, ka tohu mai he ao hou, he ao anō, he ara anō mā tātou ki te takahi, ki te hīkoi, kia whai ai i ngā hua hou, ngā kura huna hou e pā ana ki a mātou, e pā ana ki te ao, e pā ana ki tēnei kaupapa pea, e pā ana ki, te, ki a Aotearoa whānui anō ki. Ko te whakakotahitanga o te whānau, he whānau te kapa Matariki, he poupou um, kei roto i tōku āhuru mōai, he poupou kia um, rāranga i ngā tira, i ngā whānau, ngā whanaunga, ngā hoa, aha atu, aha atu, kia rite ai mō ngā āhuatanga o te tau hou. Āe, ki au nei kua rea te hononga kei waenganui i aua kaupapa, ko te whakakotahitanga, ko te hautapu, he, he ara, tini rau ngā ara kia whakamāhū i a koe anō, erangi ko te hautapu he here i ngā turi o tō whānau ki a koe anō, kia mahana te manawa, kia tau te hinengaro, ā, kia rite ai koe anō mō tō ara.